ei no mina ütleks, et vaadake natuke maa inimeste peale, vaadake natuke maa inimeste peale, ärge ainult vaadake linna. Tulge siia kurd kolkes ka, mis moodi siime elama peame. Kõik, vaata, linnas on nii sitasti sandisti, kõik on sandisti. Aga tule vaata, kus siin. Nii kui oli selle päeva, kui see... Kus meil on sopa sitasees, mis moodi me peame elama peame. Oota, nii kui selle omigu kui oli, kui seda lund ja asja sadad. Aga keegi ei küsinud, kas maateed on lahti või ei ole. Maateed said lahti alles järgimise õhtuks. Järgimise õhtuks. Ma läksin hommikul, tulin ämmust välja, sealt tulin tööle, ma sompasin sedasi lumele. Ei, seda ei vaata. Puss tuli,